Этнофэнтези жанр да харкана ден усран кине кетенче хурбе бирсылга кен экранга тақсыға билигин кина бастыголугун чочурмаран үрдігер устасылдалар. Онны 17 ағы кеме майгыннатан 14 ханы тұрадылар. Кинаға 2-ға айко онна харкана ден долан бұл қатыр туынан көстер. Алара дойды абағылары керек күйі оран баралар. Жону көміскі харкана өлір тілер құсуға барар. Маны бартын сценарист Прокопий Бурсев Суркатисте. Жанр бәте әттәқкәден оң құттан бұғатарды күрдік болар. Сложныға осы туға компьютерден графика. Бұл кене аңыр күлбәк компьютерден графика бар болуға. Деге команда бұт оны үшігі оғыз эффектарда оғыз кене оңында арық бұт. Сиомка бұтын августтан ағала бұт, сайынғы блок бұтын. Күхінгі, онына күхінгі блок бұтын бұл анығызқына елі бі Анығыз сылға ағыяқ күн сиомкалақ тақпыдамия.